Chì veghju? Oh! Poi aspettà ch'abbia finitu prima di fà st'affaracciu? Fighjula davanti à tè, micca à mè. Davanti à mè? Iè. Ghjè un spechju! S'o fighjulu davanti, vecu à tè. È chì ci ghjè à fà què? È bè, cusì aghju i ricci pulici pulici, vecu più chjaru è a mo intuizione hè pulita pulita. N'importa chè, l'intuizione l'aghju in core, micca in u nasu. L'intuizione hè u seiesimu chakra, u terzu ochju, quì, à mezu à u fronte. Ah, cum'è l'indiani! Iè. Ma noi simu Corsi, micca indiani! Chì pò fà? S'è tù campi in Caracutu o in Calcutta, l'alma hè in listessu locu. Aïe ! Cosa? Je me suis mis le pinceau dans l'œil. Mi facciu eiu, o nò. Ùn và micca, nò? Ah, lascia corre, mì, ancu appena tù. U mo telefonu! Hè troppu periculosu. Cosa? Cosa? I selfie facenu parte di 100 cose di morte in u mondu. Quì t'aghju salvatu a vita. Ma cosa mi cantate quì? Bè, hè scritta quì, mì. Ci sò più morti per via di selfie chè da i pescicani. Mi ringraziarai più tardi. Orlando. Cosa? Hè periculosu da u Monte Cintu o in vittura, ma micca in casa! Ah, bè, ùn hè micca scrittu quì u Monte Cintu o vittura, hè scrittu quì i pescicani è i cosi quì. Mais non, les Corses ne sont pas violents, c'est un cliché. Non, mais, oh, pas du tout, tout le monde est très gentil ici. Mais non, y a pas un mafieux à tous les coins de rue. Qui c'est ? C'est ma mère. Ah, maman, oui, Bonnie veut te saluer. Oui, allô, belle-maman. Oui, alors écoutez, nous, on est un peuple qui vous... Quoi ? Non, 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 on n'est pas raciste. Non, on est réputé pour notre hospitalité. On accueille n'importe qui, n'importe quand. Quoi ? Du 1er juillet au 16 août ? Non. Ok. Au revoir. Alors ? Ta mère vient en vacances du 1er juillet au 16 août. Elle est forte. Elle est très, très forte. Oh, ai vistu chì in Sartè anu trovu un antru situ anticu? Aghju vistu. Oh, pare ch'anu trovu un meniscu u più grande di tuttu u Mediterraniu, mì. Voli dì un menhir? Nò, un meniscu. O un obeliscu. T'aghju dettu un meniscu. Ghjè u cruciamentu trà u menhir è l'obeliscu. L'omeniscu. Ah, voli dì un meniscu. Dilla và, dilla, dilla. Un meniscu. Sicuru. Mon amour, je t'ai vu au beau milieu. Sì seriosa quì? Ci pigli veramente per a Belle au bois dormant. È allora, ùn aghju micca u fisicu. Ma ùn hè micca una quistione di fisicu, ma ti vede dorme 10, 20 o 100 anni? Nò, micca 100 anni, ma 10 o 20, perchè micca? È e to gambe, senza esse spilate durante 10 anni. Ah, nò, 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 ma... È i to vestiti seranu passati di moda. Uh, va bè. È e rete suciale, tutti si seranu scurdati di tè, eh? Va bè, aghju capitu. Ah, possu fà a Blanche-Neige. O i nanuli, nè? O grincheux. È tù, o simplette. Malgré une domination, les acéistes n'arrivent pas à... O Savè, mi poi prestà u to telefonu? Ùn ci aghju più u meiu è internet hè in panna. Sicuru, teni. Merci. Chì hai da fà? M'aghju da cumprà un pantalone. Mì, cosa hè què? Cosa ci hè? Aghju pichjatu peu è mi sò surtiti uni pochi siti pornò, mì. Ah, iè, nò, ma stamane aghju prestatu u mo telefonu à Lulù. È iè, hè per quessa. Si dice sempre cusì. Mì lu vostru telefonu. Ah. Aghju da pichjà pantaloni. Nò, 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 i pantaloni l'aghju, lascia. Iè. Si dice sempre cusì. Cosa? Nò, nò. Bonnie ? Ça te dirait de partir en vacances ? J'ai besoin de me changer les idées. Oh, c'est une trop bonne idée. À quel endroit on irait ? Je sais pas, un endroit au soleil, avec des grandes plages, de la bonne nourriture. Et si on allait à Bonifacio ? Ah. Quoi, qu'est-ce qu'il y a ? Non, non, je pensais à une destination un peu plus lointaine, un endroit qui fait rêver, quoi. Pourquoi ? Bonifacio, c'est pas assez lointain ? La Corse, ça fait pas rêver ? Non, mais je rêve. Oh, tu devrais être reconnaissant de vivre ici. La Corse, ça fait pas rêver, mì à lui. Non, mais je rêve ou quoi ? Pourquoi, toi, tu fais rêver, peut-être ? Bè, ci vulerebbe à inventà qualcosa chì ci face guadagnà dui soldi. Iè. Ma cosa? Ùn la sò, inventà qualcosa. Enfin, sicuru. Inventà qualcosa chì no puderiamu fà da per noi. Ma cosa? Inventà qualcosa chì no puderiamu fà da per noi. Un affare chì nimu ùn hà pensatu. Sicuru, è chì ci farebbe guadagnà un saccu di soldi. Bè, inventà un affare chì nimu ùn hà ancu fattu. Iè! Boh. Uè, oghje emu da travaglià abbastanza, n'emu avanzatu, eh? Ma eiu mi ne passu, ripiglieremu dumane, eh?